do bonvenon en tiu ci presento pri sat centiara, do pasentiare mi parolis pri sat prescau centiara, kai do kiel vi povas vidi mi havis la eblecon aktualigi la bildon, ne nur kun la logobildo de Novzelanda asocio, sed ankaŭ kun la logobildo de la centiariĝo de sat, kiun Przemek Wierzbowski kreis inspirite de tiu foto de la partoprenintoj en la unua sat-kongreso, kaj mi ankaŭ povis ĝisdatigi la parton pri la nuno, ĉar ni nun havas la grupfoton de la jubilea kongreso, kiu okazis per Zoomo, do en la sennacieca interreto. Kaj vi vidas ĉi tie, kiu aplaŭdas, estas Nikolao Buckov, kiu espereble organizos nian fizikan kongreson ĉi-somere en Moskvo. Do, mi provos doni al vi generalan superrigardon pri la historio de sat dum la unua jarcento, kaj unue mi povas diri ke do pri la unuaj 6 jardekoj de la historio estas sufiĉe multe da dokumentoj, do se vi volas pli profundiĝi pri la temo, vi povas legi internajn priskribojn pri la historio de sat, do tiuj 2 libroj estis verkitaj kaj eldonitaj de sat mem, kun partopreno de la pioniroj pardon, kiu fondis la asocion, kaj krome estas libroj verkitaj de esperantistoj kiuj ne nepre estas mem membroj de sat, kiel Ulrich Linz aŭ la tuta skipo de Esperanto en perspektivo, kiu donas do iom pli eksteran vidpunkton pri la historio de sat. Do en la danĝera lingvo vi povas legi pri la persekutoj, kompreneble, de satanoj en Sovetio kaj ankaŭ en Nazia Germanio. Kaj en Esperanto en perspektivo ankaŭ estas ĉapitro pri sat, kiu iras ĝis la jaro 1972-74. Do kaj pri vi vidas ankaŭ ke Banje kaj Barthelmess, kiuj estis 2 gravaj pioniroj de la asocio, kiu do interalie kontribuis al la verkado de tiu historio, mortis meze de la 90-kaj jaroj. Kaj do por la pli freŝdata periodo, do ni ankoraŭ nenion oficiale publikigis, do estas simple ĝis nun kolektado de informoj kaj vidpunktoj pri la ĉefaj okazaĵoj. Do vi ankaŭ povas vidi sur tiu skemo ke la historio de sat estas miksaĵo de eventoj internaj al la socia vivo kaj ankaŭ eksteraj kiel parto de la normala mondo. Do gravaj aferoj en la unuaj jardekoj de la vivo de sat estis ligitaj kun Sovetio, ĉar interalie do estis forta kolektivo tie, ankaŭ fortaj persekutoj, ĝis la morto de Stalin interalie. Kaj do dum la lastaj jardekoj unu el la ĉefaj eventoj estas tiu apero de alimondisma movado ekde la jaro 2000, kaj do ekde la jaro 2000 estas denove forta tutmonda kapitalisma krizo, kaj do tio ankaŭ influas al la evoluo de la Esperanto-movado, kaj ĉi tie vi vidas bildon pri niaj kamaradoj en Japanio kaj Koreio, kiuj manifestacias kontraŭ la Go-ok renkontiĝo, kiu okazis en Hokkaido insulo, do en Sapporo. Kaj samepoke do en 2009 estis ankaŭ grava turnopunkto por sat, pro tio ke emeritiĝis la lasta plentempa dungito de sat, do Krešo Barković, kiu estis oficisto ekde la 70-kaj jaroj kaj do ĉesis labori por sat en la jaro 2009, do de preskaŭ iom pli ol 10 jaroj. Do tiun ĉi bildon mi jam prezentis pasintjare por klarigi ke sat naskiĝis inter reage al 2 gravaj mondskuaj eventoj antaŭ unu jarcento. Do la unua estis la unua mondmilito, do dum kiu interalie Eugeno Lanti, la fondinto de sat, povis observi la furiozon de franz-germana naciismo kaj do eltiris praktike el tio la konkludon ke oni devas fari ĉion eblan por elradikigi la naciisman senton de la homaj cerboj.
Kaj do en tiu sama periodo ankaŭ explodis la rusa revolucio, kaj do pri tiu ĉi temo mi tre forte instigas vin legi aŭ relegi la libron de Michaelo Bronstein, kiu cetere ricevis laŭron de la Akademio antaŭ 1 monato, kaj kiu detale klarigas kio okazis por la Esperanto-movado dum tiuj unuaj jardekoj, kaj vi vidas kovril-paĝe de la libro la portreton de la juna Ernest Dresen, kiu estis la ĉefa motoro de la sovetia Esperanto-movado, kiu estis kontraŭulo de Lanti, ĉar li celis meti SAT sub la kontrolon de la komunista internacio, kaj malgraŭ la fakto ke li estis sufiĉe lojala stalinisto ĉe la fino, li tamen estis kiel multaj aliaj esperantistoj mortpafita dum la granda purigo. Do, se reveni alla komenco, do, kiel mem diris Lanti, SAT ne aperis subite en Prago en 1921, sed ĝi jam estis la rezulto de 2 jara preparlaboro, do dum 2 jaroj Lanti estis redaktoro de gazeto kiu nomiĝis Esperantista Laboristo, kaj en tiu ĉi gazeto li skizis la ĝeneralajn organizprincipojn de SAT, kaj ankaŭ, kiel vi vidas en tiu citaĵo, la ideala socio ne devenos tute preta el la revolucio, estas necese sin ekzercadi al la tasko de mondcivitano, forigante el si mem la nenaturajn naciojn. Do vi vidas ke jam tie oni vidas antaŭfiguran programon, tio estas ke oni ne nur parolu pri revolucio, aŭ proponu ke ĝi okazu en tutmonda skalo, sed oni ankaŭ en si mem faru jam revolucion, forigante la malnovajn penskutimojn, interalie rilate la kutimon pensi pri la mondo laŭ naciaj divido. Kaj lige kun tio do li proponis originalan organizmanieron por SAT, do en tiu tempo ĉiuj laboristaj asocioj sekvis la rutinon havi internacion, naciajn sekciojn kaj lokajn grupojn, kaj Lanti fakte inspirite de la hodlera UEA, kiu ankaŭ tiutempe havis strukturon kun individuaj membroj kiuj rekte aliĝis al la tutmonda strukturo, li proponis ke en SAT estu same individuoj povas rekte aliĝi aŭ aliĝi eventuale al fakaj grupoj, kaj grupoj ankaŭ povas grupiĝi naciskale, se tio estas necese, sed la individuoj ne bezonas iri tra la nacia skalo por esti membroj kaj aktivaj en la asocio. Do tio estis vere la fundamento de la sennacieca strukturo de SAT, kiun Lanti prezentis en tiuj artikoloj, kiuj poste estis grupigitaj en broŝuro titolita For la neŭtralismo. Kaj nur por fini pri Prago, mi ankaŭ mencias ke do la fondintoj de SAT estis plejparte eŭropaj viroj, kvankam estis ankaŭ kelkaj virinoj, kaj ekster la eŭropanoj ankaŭ estis tamen homoj almenaŭ unu homo el Aŭstralio, tiu sidnejano, kiu nomiĝis Johano Joliffe. Do mi skribis lian nomon nur por atentigi eventualaj historiistoj pri la Aŭstralia Esperanto-movado, ke ĝis nun estas facile troveblaj informoj en la reto pri tiu persono, do mi ne povas diri pli, sed almenaŭ ŝajne estis iu aŭstraliano en tiu fonda SAT-kongreso. Do poste dum la unua jardeko SAT spertis tre rapidan kreskon, do ĉi tie vi vidas grafikaĵon pri la kresko de satanaro. En 1927 jam estis 5.000 membroj, en 1929 6.500, kaj estis kongresoj kun 600 da partoprenantoj. Do aperis tiutempe ĉiusemajna gazeto kiu titoliĝis Sennaciulo, do tiu daŭre estas la oficiala organo de SAT. Krome aperis eldona fako kooperativa, kiu jam en 3 jaroj sukcesis eldoni pli malpli 20 da verkoj, kaj la asocio do ĉiujare kongresis en malsama urbo tiutempe en Eŭropo. En 1928 do Lanti skribis
broŝuron titolita La laborista esperantismo, en kiu li skizis sian komprenon pri la ĝis nuna historia evoluo de SAT, kaj en ĝi li priskribis novan tendencon, kiun li nomis sennaciismo. Do, li klare diris ke tiu tendenco ne havas en SAT pli da rajtoj ol la aliaj, kaj li ankaŭ precizigis ke en SAT la organizo de la asocio estas sennacieca, sed ke neniu estas devigita alpreni la sennaciismon kiel sociopolitikan teorion. Tio ekzistas, sed ne estas deviga afero por ĉiuj. Kaj li krome aldonis ke la agado de sennaciistoj ne povas ĝeni en la laborista movado, ĉar ili propagandas nur inter esperantistoj, opiniante ke propagandi sennaciismon al malsamlingvanoj estus same malsaĝe kiel instrui beletristikon al analfabetoj. Do, malgraŭ ĉiuj tiuj avertoj, rezervoj kaj atentigoj, tiu broŝuro estis en la tiama kunteksto miskomprenata, kaj interalie ĝi rekte kolizis kun la koncepto tiam populariĝanta en Sovetio, ke pro la fakto de la tutmonda revolucio oni devas nun konstrui socialismon en nur unu lando, kio estis fakte unu el la ĉefaj motoj de Stalino, kaj do ĝuste pro tio tiu broŝuro estis utiligita kiel preteksto por akrigi la politikajn diskutojn ene de la asocio, kaj la rezulto estis la plej ŝoka skismo en la historio de SAT. Do, kun fondo de konkurenca organizo, internacio de proletaj esperantistoj, kiu havis aktivan vivon dum preskaŭ jardeko, sed poste komplete malaperis, ĉar ĝiaj aktivuloj unue en Nazia Germanio ne plu povis esti aktivaj kaj suferis persekutojn, kaj ankaŭ la sovetianoj estis plene likviditaj dum la tempo de la stalina purigo. Tamen, mi atentigas ke ne nur la komunistoj skismis el SAT, sed antaŭ tio jam estis anarkiisma skismo, do de anarkiistoj kiuj konsideris ke oni estas tro kompleza rilate al tio kiu okazas en Sovetio kaj kiu jam estis videbla meze de la dudekaj jaroj, kaj ankaŭ poste la socialdemokratoj siavice ĉirkaŭ la aŭstra estonta prezidanto Franz Jonas decidis fondi propran organizon, sed kiu ne povis daŭri longe, ĉar jam en 1934 la faŝistoj regis en Aŭstrio. Malgraŭ tiuj malfacilaĵoj, SAT sukcesis tamen elteni la ŝokon kaj pluvivi, kaj eĉ denove kreski dum la dua duono de la tridekaj jaroj. Do, du aferoj helpis en tiu pluvivo kaj kresko. Unu estis la apero de la plena vortaro de Esperanto, kiu helpis finance ekvilibrigi la bilancon de la asocio en momento kiam la monŝuldo de la sovetianoj estis tamen grava financa malhelpo por la antaŭeniro de la asocio. Do, kaj tiu plena vortaro fakte estis la antaŭulo de la PIV, kiun nun ĉiuj el vi supozeble konas, kaj kiu aperis en la sepdekaj jaroj kaj estis regule reeldonita de tiam. Kaj do alia faktoro kiu multe helpis al la rekresko de SAT estis la granda disvastiĝo de Esperanto en Nederlando, kiu kondutis al kreo de amasmovado, kaj vi vidas ke la plej ampleksa antaŭmilita kongreso de SAT estis ĝuste tiu en Roterdamo en 1937, kun pli ol 800 membroj. Kaj unu el la kialoj por tiu rapida kresko de la movado en Nederlando estis ke senlaboruloj kiuj decidis lerni Esperanton rajtis ne vici en la atendovico por ricevi nutraĵon, do estis praktika tre konkreta instigo al homoj lerni Esperanton, kaj tiutempe multaj lernis ĝin. Do, kiel vi scias, la tridekaj jaroj estis iom ŝtormaj kaj komplikaj jaroj, kaj interalie en tiu periodo okazis socia revolucio kaj civila milito en Hispanio. Kaj do en tiu ĉi evento partoprenis ankaŭ satanoj.
Ĉi tie mi elstarigis la figuron de du el ili, do Vladislav Lekovski estis do socialdemokrata satano el Pollando, kiu decidis foriri por batali en Hispanio kaj mortis tie, kaj do Eduardo Vivancos, kiu mortis antaŭ iom pli ol unujara, kaj kiu estis tiam pli ol centjara, en 1936 li estis do juna knabo, kiu tamen tiutempe jam engaĝiĝis flanke de la anarkiistaj batalantoj, kaj do partoprenis en tiu socia revolucio, kaj poste do devis fuĝi Hispanion. Sed do tiuj ekzemploj estis individuaj kazoj, sed mi devas por esti tute honesta substreki, ke samtempe multaj satanoj inter alie el pli nordaj partoj de Eŭropo estis sufiĉe malvarmaj rilate al la okazaĵoj el Hispanio, multe kritikis la okazaĵojn tie kaj ne vere montris fortan subtenon al la tiea socia revolucio. Kaj pli grave eĉ ol tio, pro la diversaj skismoj kiuj okazis antaŭe, en tiu tempe estis granda malemo pri diskuti politikajn aferojn en SAT, kaj ekzemple pri tiu situacio en Hispanio, kiu povus esti temo de riĉa debato, okazis ĉefe pasiaj intervenoj kaj poste petoj, ke oni entute ĉesigu la diskuton. Do tiu timo el debato dum longa tempo estis ankaŭ konsekvenco de tiuj politikaj skismoj. Do en tiu sama epoko Lanti fakte forlasis la gvidadon de SAT kaj fariĝis mondvojaĝanto. Do lia lasta SAT-kongreso estis tiu en Parizo en 1935, kaj la hazardo de la historio faras ke tiu ĉi lasta kongreso estis la unua kongreso por unu el la plej veteranaj esperantistoj en la mondo kaj en Aŭstralio, Marcelo Lerverd, kiu tiam estis dekokjara knabo, kaj ankaŭ ĉeestis tiun kongreson en 1935. Do Lanti mem poste vojaĝis al diversaj landoj, do en Azio, vi vidas lin ĉi tie dum adiaŭa vespero en Kioto, do li tiam daŭre estas facile rekonebla ĉar barbulo, kaj en Melburno, do li jam ne plu havas barbon, kaj estas tie kun grupo de lokaj esperantistoj, kaj tiuj du viroj kun signitaj numeroj estis fakte freŝdataj enmigrintoj el Eŭropo, kiuj ankaŭ estis parto de la tiama aŭstralia Esperanto-movado. Kaj do la ĉeesto de Lanti en Aŭstralio kaj poste en Novzelando ankaŭ estis instigo al la tieaj esperantistoj plu agadi, kaj inter alie do li renkontis la junan Bertram Potts, kaj instigis lin prilabori kaj eldonigi sian libron Infanoj de la malriĉuloj, do traduko de travivaĵoj de iu novzelanda socialisma parlamentano, kiun SAT eldonis, sed multe pli poste, en la sepdekaj jaroj. Pri la dua mondmilito mi ne tro detale parolos, ĉar fakte estas aparta esplorprojekto nun pri tio, kun aparta retejo kiun mi instigas vin viziti, kiu nomiĝas Militrakonto, kaj kiu studas do la historion de la dua mondmilito pere de personaj rakontoj kaj de beletraĵoj. Kaj se vi klakas al la ŝlosilvorto SAT, vi trovas tie tutan serion d'artikoloj pri la agado de satanoj en tiu tempo. Post la milito do estis malfacilaj jaroj de rekonstruado en Eŭropo, kaj estis ankaŭ momento por elprovi konkrete la principojn pri tutmonda solidareco, ĉar kompreneble post la fino de la milito la germanoj suferis pri rasismo en ĉiuj landoj, kiuj suferis la nazian subpremon antaŭ tio, kaj do tio okazis eĉ inter esperantistoj, kaj vi eble scias, ke en UEA estis protestoj kontraŭ intervenoj de germanaj delegitoj dum la tuj postmilitaj kongresoj, kaj do tiu rilate en SAT estis sufiĉe ekzempla sinteno,
ĉar la kongresanoj kiuj veturis al Danio por la SAT-kongreso en 1947 provisis sin per pakoj de vestaĵoj kaj nutraĵoj, kaj la buso haltis ĉe la landlimo de Germanio, kaj transdonis tiujn pakaĵojn al la germanaj satanoj, kiuj ne povis, kiuj ne rajtis ricevi vizon por iri al Danlando, sed tamen povis profiti la solidarecon de siaj kamaradoj. Kaj do tiu solidarservo, kiu unue naskiĝis en Eŭropo, poste transiris al Novjorko, kie ĝi estis prizorgata de hungara enmigrinto, do Josef Porcin, kiu havis ankaŭ la kromnomon Ruĝ-amo Bonesper, do li estis partopreninto en la revolucio de 1919 en Hungario, poste fuĝis al Ameriko, kaj do el Novjorko li sendis pli ol 160 pakaĵoj kun nur unu jaro inter februaro 1948 kaj februaro 1949. Do estis nutraĵpakaĵoj kaj ankaŭ foje libroj. Kaj ĉi tie vi vidas la ŝildon Solidarservo de SAT. En tiuj postmilitaj jaroj ankaŭ estis grandega entuziasmo, venis tuta aro da entuziasmaj junuloj. Vi vidas ĉi tie la sufiĉe impresan grupfoton de la SAT-kongreso en Parizo en 1949, kie ĉeestis 1325 partoprenantoj, do tio estas la absoluta rekordo de partoprenantoj en SAT-kongreso ĝis nun, kaj la tuj antaŭa kongreso en Amsterdamo ankaŭ estis tre abunde vizitata, ĉar ankaŭ tie estis pli ol 1000 partoprenantoj. Do tio estis la pozitiva aspekto de tiuj jardekoj. Tamen samtempe SAT daŭre ne estis bonvena oriente de la fera kurteno, kaj do la nura lando en orienta Eŭropo, kie ĝi rajtis vere aktivi kaj eĉ organizi kongresoj, estis Jugoslavio, kie okazis do 3 kongresoj, ĉi tie estas la ŝildo de la kongreso en Novi Sad en 69, estis alia en Beogrado kaj alia en Rijeka, sed do en la sama periodo, ekzemple en Bulgario, ekzistis kelkaj satanoj, inter alie Aleksander Nakov, kiu estis anarkiista aktivulo, sed ili ankaŭ do suferis do en tiu kazo la bulgarajn koncentrejojn pro sia anarkiisma agado. Do tio estas unu el la ekzemplo de kio okazis al homoj kiuj daŭre kuraĝis esti satanoj ene de la orienta bloko. En 1973 okazis unuafoje SAT-kongreso ekster Eŭropo, kaj do la organizanto estis Eduardo Vivancos, pri kiu mi jam parolis. Do ĉi tie vi vidas lin manifestacianta kontraŭ la registaro de Franco, kaj do estis li, kiu organizis unuafoje la SAT-kongreson en Ameriko kun pli ol 200 partoprenantoj. Kaj pri Vivancos mi ankaŭ menciu, ke en 1968 li skribis artikolon en por Senaciulo, kritikante la okazigon de la UCO en Madrido, sub honorprezidado de Franco, sed tiutempe eĉ en Senaciulo tiu artikolo ne aperis, ĉar la redakto Skipo opiniis, ke tio damaĝos al UEA kaj al la tuta Esperanto-movado, kaj ni finfine aperigis ĝin nur okaze de la centjariĝo de Eduardo, do tio estas pasintan jaron, kelkajn monatoj antaŭ lia morto. Do en tiuj okdekaj jaroj, kiel mi jam aludis en la komenco, okazis ankaŭ gravaj generaciŝanĝoj en SAT. Do ĉi tie vi vidas fotojn de la du ĉefaj motoroj de la asocio de la postmilita tempo ĝis la okdekaj jaroj, do Lucien Bagnier, kiu estis unu el la kunfondintoj kun Lanti kaj Glodo, kaj Barthelmess, kiu ne ĉeestis la fondon, sed ekde 1924 estis redaktoro de Senaciulo. Kaj do dum unu jardekoj tiuj du maljunaj homoj kunlaboris kaj deĵoris kun Krešo Barković, kiu tiam estis junulo, kaj meze de la okdekaj jaroj Krešo plene transprenis ĉiujn taskojn, kaj inter alie do li fariĝis
la redaktoro de la ĉiumonata senaciulo, kaj estis li, kiu interalie modernigis la redaktadon transirante al uzado de komputiloj. Do, malgraŭ tiu ŝanĝoj estis tamen ankaŭ kontinueco en tiu tempo. Do, unu el la ekzemploj de tiu kontinueco estas la figuro de Juliette Ternon, do unu el la plej malnovaj nunaj satanoj, kiu estis membro de la plenumkomitato en la jaroj sepdekaj kaj okdekaj, kaj do interalie Juliette estis la persono kiu lastminute organizis la transiron de la Sat-Kongreso el Varsovio al Bulonjo-Ĉemaro en la jaro 1987, ĉar ĝuste pro la tiama politika situacio en Pollando kaj pro la artikoloj favoraj al Solidarność en Senaciulo, la pola registaro malebligis al Sat kongresi en Pollando kaj Sat devis urĝe trovi anstataŭan solvon en Bulonjo-Ĉemaro. Do Juliette el Parizo trovis iun en Bulonjo por organizi la aferon kaj mem surŝultrigis grandan parton de la administratasko. Kaj ĉi tie vi vidas ŝin ĉe la podio en la naŭdekaj jaroj, do kun Yves Perrault, kiu estis tiam la prezidanto de la plenumkomitato, kaj ĉi tie apud Yves vi vidas Nikolaon Gutzkov, kiu tiam estis ankaŭ aktiva, jam estis aktiva junulo, kaj nun daŭre estas la organizanto de la espereble venontiare okazonta en Moskvo Sat-Kongreso por la jaro 2022. Do se veni al pli nuna epoko, unu el la gravaj figuroj de la Sat-movado en la lastaj jardekoj estis la fluganta instruistino Teresa Kapista. Do ĉi tie vi vidas ŝin preleganta dum la Sat-Kongreso en Bratislava. Kaj do Teresa estas konata de ĉiuj esperantistoj pro sia instrulaboro en Irano kaj en Burundo, sed ŝi ankaŭ estis do organizanto de Sat-Kongreso en Beogrado kaj ankaŭ iniciatis la kongreson en Kragujevac, do ankaŭ en Serbio, kiu okazis post ŝia morto. Kaj Teresa rakontis ke interalie unu el la aferoj kiuj pelis ŝin al Sat kaj faris ke ŝi sentis sin bonvena estas ke en iu kongreso ŝi kun tuta grupo de serbaj esperantistoj venis kaj do planis manĝi aparte de aliaj, ĉar ili ne havus sufiĉe da mono por manĝi kun ĉiuj aliaj, kaj do estis iam aranĝite ke ili tamen povas iri al la grupo kun ĉiuj aliaj por tagmanĝi, kaj do tio estis ankaŭ praktika ekzemplo de la solidaro observebla en Sat, kiu faris ke ŝi sentis sin hejme tie. Rilate kontaktojn kun Afriko, do dum lastaj jardekoj oni ankaŭ povas mencii ke Sat havas peranton en Madagaskaro, Ralala Risoa, kiu interalie en la jaro 2009 rakontis al ni dum la kongreso en Milano, kio okazis kun tiuj manifestacioj en Madagaskaro en momento kiam do estis kunbatalo de franca imperiismo kaj usona aŭ ĉina, mi ne plu memoras, imperiismo kiu ankaŭ batalis por la kontrolo de la lando pere de internaj politikuloj, kaj do ŝi rakontis al mi kiel malagasanoj vivis la aferon de interne. Vi povas vidi sur tiu ĉi fotoj de 2010 ke ankaŭ niaj koreaj kamaradoj estas tre aktivaj en kontaktado kun afrikanoj kaj interalie do Kara Ann kaj Sonĝo vizitis orfejon en Goma do en Kongolando, kie oni instruas Esperanton al orfoj. Pri la nuntempo do ekde la emeritiĝo de Kreŝo pli malpli Senaciulo fariĝis dumonata gazeto, do prizorgata de skipoj de volontuloj, interalie Franciska, kiu ĉeestas tie inter ni. Kaj do vi vidas ke daŭre aziaj kamaradoj estas tre aktivaj, do ĉi tie estas unu ekzemplo de bildo farita dum manifestacio kontraŭ atomenergio, do kun banderolo dulingva en la japana kaj en Esperanto, kaj apuda raporto pri la agado.
Do priazio pas parolos suffice detale morgo, se mi giuste memoras. Sed mi povas diri tamen kelkajn vortojn, do unue la grandaj sukcesoj de la lastaj jaroj estis tiu unua Azia kongreso, kiu vere estas la verko de Paz kaj de aliaj tieaj kamaradoj. Sed prepare al tio estis jam dum la antaŭa tempo multe da pli diskreta laboro. Unu el tiuj paŝoj estis publikigo de unua foje originale verkita verko en Esperanto de japana aŭtoro Miyamoto Masao, do eldonita de SAT en 1989 japanaj vintraj fabeloj, kaj do la koreaj satanoj estas aktivaj pli malpli ekde la jaroj 2003-2004, kaj unu el la gravaj eventoj en tiu tempe do estis tiu manifestacio kontraŭ Go-ok en 2008, kie oni malpermesis al Kara-an eniri Japanion, ĉar li estis konata de la policistoj kiel danĝera socia aktivuloj, kaj do la tieaj satanoj protestis kontraŭ tiu enir malpermeso en la kongreso de esperantistoj en Sapporo. Mi pensas ke estis japana kongreso. Do pri la nuno alia afero tre aktuala estas tiu ŝvebado inter fizikaj kaj retaj renkontiĝoj. Do unuafoje ni denove havis SAT-kongreson kun pli ol 200 partoprenantoj en Barcelono do en 2019, do kun bela koncerto de kaj tiel plu kaj viglaj laborkunsidoj. Sed do en 2020 kaj 2021 jam denove ni devis preni la kutimon kongresi pere de Zoom, ĉar do kiel vi scias la pandemio malebligis ĉiujn vizitojn, kaj do ĉi tie vi vidas la bildon de partoprenantoj en la SAT-kongreso en 2020, do estis 250 pli malpli partoprenantoj el ĉiuj mondpartoj escepte de Aŭstralio, ĉar la horaro tute ne taŭgis por aŭstralianoj kaj novzelandanoj. Sed jam en 2021 do la partoprenantaro estis multe malpli multnombra kaj ankaŭ la partoprenantoj ĉiuj estis multe pli lacaj pri retaj eventoj, ĉar kompreneble ni restas homoj kaj malgraŭ la oportunoj de tiu teknologio ni ĉiuj supozeble preferas tamen havi rektajn kontaktojn kun vivantaj homoj. Do tamen en tiu tempo de deviga izoliĝo ankaŭ solidareco en SAT manifestiĝis per ĝuste la okazigo de kunvenoj kontraŭ izoliĝo, kiu okazis ĉiusabate dum pli ol unu jaro, do vi povas, se vi emas, spekti ankaŭ la registraĵon de tiuj diversaj prezentoj en la YouTuba kanalo de SAT, kiu estas sufiĉe aktiva. Kaj pri la estonteco, kiel ni diskutis antaŭ la eko de la registraĵo kun Francisca, do ni esperas ke la venonta kongreso povos okazi en Moskvo, sed kompreneble pri tio decidos la sanaj instancoj de la diversaj landoj, inter alie de Rusio, kie la kongreso devus okazi. Do kun tio mi dankas al vi pro via atento, kun do bildo farita antaŭ kelkaj jaroj supozeble en Italio, kaj mi ankaŭ dankas al la Aŭstra Nacia Biblioteko, de kiu mi prenis multajn historiaj bildoj por ilustri tiu ĉi prezenton, kaj do se vi havas demandojn, ni nun havas sufiĉe multe da tempo por rekte interŝanĝi. Do dankon al vi pro la atento. Saluton Vinko, mi havas demandon, sed eble estas iom ekster tema. Via kamarado en Svislando, kies nomo estas Dita, kiel prononci la familian nomon?
dita rook. Roke. Yes. Rook. Okay, la mia sì, ho Roque. Pardon? Yes. Roke. Bone. Roble also song O. Yes. Okay. Roque. Bone, d'acon. Jali intensas ce esti uno el niai eventoi, kai bone. Oni devas esti gentila, satano, do mi volas prononci la nomon giuste. Mi havas demandon no. Ĉu oni aŭdas min? Yes. Mi aŭdas min bone. Vinko. Ne? Do parolo Vi Trevor. faras bruon, sed oni ne komprenas tion, kion vi volas diri. To klopodo oni eble. Do mi provos. Mi pardonpetas ke mi maltrafis. Kaj eble vi jam respondis al mia demando. En komenco estis tre forte ideologia maldekstra laborista kriolo. Estas forte ideologia flanko de SAT. Do ĉu la demando estis ĉu estas ekologia forto en SAT? Ne, tion mi komprenis. Ideologia. Ideologia, yes. Ok, pardonu. Do, mi dirus che eble la discutoi estas nuntempe malpli pasiaj, do en SAT estas daŭre aktivuloj de diversaj maldekstraj tendencoj kaj partio, sed generale nun, male al la 30 jaroj, neniu klopodas kaperi la asocion kaj fari ke ĝi fariĝu ĉu komunisma, ĉu anarkisma, ĉu socialisma. Ĉiuj akceptas pli facila la ideon ke diversaj tendencoj povas kunvivi. Kaj do ankaŭ, eĉ se ili estas malmultaj, estas ankaŭ homoj en SAT, kiuj foje esprimas ideojn tute ne maldekstrajn, eĉ foje tute la malo. Kaj regule estas debato pri tio, ĉu oni devas lasi al ili la eblecon esprimiĝi aŭ ne, ĉu ili devas esti for el SAT aŭ ne, do foje homoj tre vigle reagas al tio, eventuale mem eksiĝas, sed la ĝenerala tendenco estas ke oni akceptas ke ĉiu esprimu siajn ideojn kaj ke se ekstremdekstraj ideoj aperas inter esperantistoj, oni ankaŭ devas kompreni de kie tio venas kaj klopodi kompreni kial tiuj homoj havas tiujn ideojn. Dankon. Do mi demandos, kio estas la nuna rilato kun UEA generale? Do, ĝi estas bona rilato de asocioj kun malsamaj celoj, sed kiuj tamen akceptas volonte kunlabori. Do fakte ekde kiam Kep Enderby iniciatis tion en 1997 dum la UKO en Adelaido okazas informkunveno pri SAT kadre de la Universala Kongreso, kaj do ĉiam estas satanoj partoprenantaj en la UKO, kiuj volontulas por ĉeesti tiun eventon, kiu estas ebleco por partoprenantoj en la UKO ĉeesti en la kongreso. Do alia ekzemplo de lastatempa kunlaborado estis tiu laŭro de akademio, pri kiu la akademio petis subvencion kaj al SAT kaj al UEA, kaj do ambaŭ asocioj estis kontentaj doni simbolan monsumon pri tio, kaj cetere la elektita libro ankaŭ estas bona simbolo pri la fakto ke do la historio de SAT en Sovetio kaj la historio de la ĝenerala Esperanto-movado en Sovetio estas tute konektitaj kaj parto de la komuna historio de ĉiuj. Ja, mi volas aldoni ion. Antaŭ nelonge Vinko vekis bonegan artikolon por Sennaciulo,
en kiu li invitas al ĉiuj homoj, ĉu ili estas ateistoj aŭ religiemaj aŭ filozofiemaj kaj tiel plu, ĉar laŭ mia opinio nenio estas tabua ĉe SAT. Kaj la alia allogaĵo por mi estas ke la nivelo de la verkistoj kaj tiuj kiuj aperigis PIV, la nivelo estas absolute elstara, bonega. Mi mem preferas legi ol veki, kaj mi mem preferas aŭskulti ol paroli, sed la nivelo ĉe SAT estas, laŭ mi, bonega. Do dankon por la komento kaj do mi konfirmas ke pri filozofiaj aferoj efektive de ĉiam estis homoj ankaŭ religiemaj en SAT, kaj do foje oni havas la bildon ke en la 30-kaj jaroj satanoj estis ege maltoleremaj ankaŭ pro tiu nomo SAT-anoj, sed fakte preskaŭ de la komenco estis tiu granda filozofia diverseco ene de la socio. Oni eĉ publikigis artikolon de ĉi tiu amatoro. Se oni aŭdas min, Vinko, ĉu vi aŭdas min? Parte, mi ne aŭdas ĉion, sed Pri 5 sekundoj ni aŭdas vin, poste 5 sekundoj ni ne apenaŭ aŭdas vin. Do mi rezignas. sed Ne, eble faru klopodu, o skribu demandon. Okay. En la chat, okay. Do dum Trevor skribas mi iom flanke diros ke mi tre ŝatis la fotoalbumon volumo 1, kvankam mi daŭre ne aĉetis la duan volumon, mi legis ĝin kun multe da ĝuo. Ĉar ĝi estis ĉe la ekzameno de Franca Esperanto-Instituto, do kiu estas cetere alia strukturo en kiu kunlaboras kaj SAT-Amikaro, do la franclingva branĉo de SAT, kaj Esperanto France, do la neŭtrala asocio. Ĉu SAT ĝisdatigas PIV? Jes. Do fakte, kiel mi diris, ne mi ne diris, sed do antaŭ 2 jaroj du trijaroj Bertilo Wennergren akceptis transpreni la prizorgadon de PIV, kaj do li ankaŭ faris malferman vokon el la interreto al grupo de fakuloj por antaŭeniri pri tio, kaj do mi povas konfirmi ke ili laboras, ĉar mi estas pasiva membro de ilia dissendolisto, kaj ĉiutage mi vidas dekojn da mesaĝoj en kiuj baze do homoj trakribras la literaturon, proponas vortojn, diskutas ĉu indus aŭ ne indus enmeti en ĝi, kaj do mi ne scias ĉu konkrete aperos tre ĝisdatigita versio de PIV en proksima estonteco, sed do la lasta papera versio rapide elĉerpiĝis, do ni devos tamen reeldoni ion paperan tre baldaŭ, kaj do kvankam la detaloj ne estas fiksitaj, verŝajne la nuna skipo de PIV estos petrata doni sian opinion pri aferoj jam maturaj por esti enmetitaj en tiu nova versio. Ŝajne interalie ili diskutis pri On-Kongo kaj Ong-Kongo, kaj do tiu rilate eble ekzemple oni povos jam tuj enmeti modifon kiu ne postulas ŝanĝon de enpaĝigo. Sed efektive estas vigla skipo kiu plu laboras pri tio.
Do eble mi demandos, dum la venonta, ni diru 2-3 jaroj, kiel vi vidas la venontaj 2-3 jaroj por SAT? Do la venontaj 2-3 jaroj, la ĉefa demando estas unue ĉu ni sukcesos denove fizike renkontiĝi, ĉar ŝajne tio estas grava homa bezono por granda parto el ni. Do teorie ni devis kongresi, ni devas normale kunveni en Moskvo en 2022. En 2023 estis plano invito kongresi en Osako, kaj do Naoto Miyazawa, la ĉefa organizanto, lastatempe informis nin ke pro la pandemia situacio ne eblos havi grandan kongreson en Osako en 2023, ke se okazus en Osako, ni devas atendi ĝis 2025, kaj sed ke se necesas okazigi malgrandan ĉeestan eventon en 2023, eventuale eblus fari ion en Sapporo, kie li mem loĝas, kaj do estus tre modesta aspekta renkontiĝo kun eble nur 20 da homoj, kiuj tranoktus en dormosako en amasa loĝejo, sed almenaŭ estus tiu modesta ebleco por kelkaj aktivuloj denove renkontiĝi. Do tio estas unu el la defio de la nunaj tempoj. Do mi vidas en la babilejo ke Raja Androvska demandas ĉu eblas legi la revuon Senaciulo en la reto. Nur se vi abonas ĝin, vi ricevos ĝin PDF formate, sed ni ĝis nun ne sukcesis enretigi malnovajn numerojn de Senaciulo regule, kvankam jam de pluraj jardekoj ni diras ke estus bone tion fari. Estas unu el la taskoj pri kiuj ni ne sukcesis starigi efikan laborskipon, ĉar jam pretigi Senaciulon estas sufiĉe ampleksa laboro por la volontuloj. Do momente la situacio estas ke se vi volas legi Senaciulon en la reto, prefere vi fariĝu abonanto kaj vi ricevos PDF-on, kiun vi povas legi per via komputilo. Kaj do por kompletigi la respondon al Ŝandor, do kiel mi diris ankaŭ en tiu artikolo en Libera Folio, do en SAT kiel ĉie ni ne ĉiuj estas same lertaj pri tiuj komputilaj aferoj. Do ekzemple estas homoj junaj nun kiuj tre ŝatas uzi Discord, Telegramo kaj tiel plu. Mi mem estas jam tiurilate ĉe la flanko de la maljunuloj kiuj ne kutimiĝis pri tiuj ĉi komunik-sistemoj. Do unu el la defioj de la nuntempo estas sukcesi daŭre havi ĉiujn kune, malgraŭ la baroj kaj geografiaj pro la malebleco cirkule, kaj teknikaj pro la malsama aliro al diversaj teknikaj kanaloj. Sed do mi certas ke kun iom da komprenemo kaj solidaremo mi sukcesos antaŭeniri pri tio. Kaj do rilate projektojn ankaŭ, do ekzemple estas daŭre kelkaj libroeldonoj en preparo. Do Ŝemek informis min ke vojaĝo al Kazoĥinio estas presita. Do kompreneble cirkuligi librojn en pandemia periodo estas malfacile. Ankaŭ por eldono de PIV ni frontis la problemon ke kartono en Eŭropo estas malpli facile alirebla kaj ke presejoj bezonas pli da tempo por organiziĝi por la presado. Same por Senaciulon mi spertas diversajn tiajn praktikajn problemojn, sed do tiuj problemoj ĉiam ekzistis sub diversaj formoj. Do mi fidas ke ni sukcesos iom post iom solvi ilin. Se ne estas demandoj, eble mi povas fari demandon kiu interesas la satanoj. Ĉu la adresaro iam estos aperonta? Jes, do ĝi nepre estos almenaŭ rete dissendita kun la numero 11-12 de Senaciulo. Do Veronik sendis antaŭ kelkaj semajnoj provon kiu estas preskaŭ finpreta.
do circuligi gin almeno interrete ocasos tre certe tre baldaŭ, kaj do pri la papera dissendo normale devus esti ankaŭ kun senaciulo novembro-decembra. Bone. Kaj ŝi uzis kiel bildon la bildon de la centjariĝo, do ni estas devigataj ne prokrasti plu, do eĉ se ĝi ne estos perfekta, almenaŭ estos io por daŭre plu simbole marki la centjariĝon. Bone, dankon. Ĉu estas iomete historia demando, ĉu ia estas statuo de Lanti en iu loko aŭ lando? Aŭ iu memor loko? Do tute ne. Bon, anekdote mi povas diri ke en lia proksime de lia naskiĝvilaĝo vivas iu monaĥo, kiu tre interesiĝas pri loka esperantista historio kaj pri lia vivo, kaj mi vidas ke Trevor reagas, ĉar efektive li korespondas kun Trevor de tempo al tempo. Kaj do monaĥo. Yes. Do li nomiĝas Patro Marco aŭ Marcel Lemeltier. Kaj fakte mi vizitis lin ĝuste ĉi-somere kaj li Marcel Lemeltier temas pri li. Kaj do ĝuste ĉi-somere li kunportis nin al la naskiĝvilaĝo de Lanti en Neu. Kaj do unu el miaj celoj vizitante ĝin estis vidi ĉu povus esti taŭga loko por meti un memorŝildon, sed do estas iu lernejo, publika lernejo tie ĵus apud la preĝejo, do tio estas ankaŭ interesa simbolo, kiam oni konas la personecon de Lanti, ĉar la kontraŭstaro inter la eklezio kaj la lernejo estis grava strukturiga afero por li, sed fakte mi ne scias ĉu la lernejo jam ekzistis en la tempo kiam li mem estis studento, do tio estas afero esplorenda. Kaj en tiu sama vilaĝo daŭre vivas fakte familianoj de la unua edzino de Lanti. Do ni renkontis unu el tiuj familianoj, kiuj daŭre memoras pri la familia historio kaj la malfacila karaktero de Lanti, sed do mia scie nenie estas monumento al li, kaj cetere mi pensas ke Lanti mem tre grumblus se oni klopodus starigi monumenton al li, ĉar li tute ne estis homo kiu emus al tiaj aferoj. Eble la ĉefa monumento estas liaj verkoj, kaj oni devas instigi scivolulojn pri Lanti ĉefe legi liajn verkojn, pli ol viziti monumentojn. Mi trovas, ĉu oni aŭdas min ĉifoje? Yes. Parolu. Mi trovas tre simpatie che Marcel, kiu estas kara maljuna katolika monaĥo, tre ŝatas Lanti, kiu estis kverelema artisto. Yes. Esperanto ligas ilin. Yes. Kaj mi povas aldoni ke efektive Marcel ankaŭ estas do li ŝerce substrekas tion, ke mi vizitas lin, ke li ankaŭ estas kapitalisto, ĉar li estas estro de porkaĵfabriko, kaj do li tre emas stikli min pri tio, klarigante ke efektive li estas kapitalisto, sed do bone, estas antaŭ ĉio li estas simpatia homo, kaj ankaŭ mi tre ŝatas viziti lin kaj konsentas ke antaŭ ĉio ni estas homoj, kaj do. Do eble unu aŭ du demandoj, se homoj. Mi havas demandon, se oni aŭdas min. Do parolu. Ĉu SAT havas kotizon por aliĝi? Kaj se jes, kiom da membroj SAT? Do kotizon por aliĝi SAT havas, do Francisca pli bone ol mi povas respondi pri la prezo de la kotizoj en Aŭstralio, ĉar ŝi prizorgas tion. Kaj pri la nombro de satanoj ni estas nur
nun circa inter cent quindec kai quincent pli malpli. Mi scribis la lastan ciferon en l'articolo de por Libera Folio, estas iom malpli ol 500.000 pezas. Do mi ancora ne sendis la jaran letteron al la membro de SAT por memorigi ilin pri la cotizo, sed Trevor, se vi volas, mi povas inclusi vin en la liston. Yeah? Yes? Ne? Do sendu in ciu caso. Oh, Ne gravas. Tio ne costas. yes, costas al mi postmarcon. Do sendu rete. Rete. Ah, mi estas de la malnova skolo. Ok, do ŝajnas tio estas la fino, do ni multe dankas Vinko, ke li refoje post 1 jaro venis kaj donas bonan sumon de la historio de SAT. Kaj memoru, vi povas regardi ĝin se vi volas aŭ diri al aliaj homoj ĉe nia YouTube kanalo poste. Yes, do multajn dankojn, Vinko. Bonŝancon kaj ni esperas revidi vin.